Halo semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama aku. Di video kali ini aku mau berbagi sedikit ke kalian tentang story kucing-kucing kesayangan aku. Kucing yang benar-benar sangat berarti dalam hidup aku dan keluarga. Buat kalian yang penasaran, buat kalian yang pengen tahu keseharian mereka seperti apa, tingkah lucu mereka seperti apa, stay tune terus ya. Bang. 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 Kamu kapan nyampe finishnya kalau begitu, Boy? Boy, halo Boy. Boy, Totot. Hai. Jangan matiin, jangan Woi, kamu bisa petakilan, woi. Lagi bonus. Jalan. Dong dong dong. Ya. Dong dong dong. Ya. Dong dong dong. Ya.